Good morning, guys. Hey, to BICC, guys. Hey, reporting live from BICC. Yeah, kuna buga mpunga. Anyway, mpunga wanchu ndwanji. Zigawo ngati chigawo chapakati anthu ma delegates 90 amene amavota. Chigawo chakumweraku amavota anthu 90. Koma chigawo kumpoto ku northern uko anawuza kuti avota ochepa. Ndi anthu akumpoto anayamba kuvuta kuti zikutheka bwanji. Ndeka mpunga kanayamba apolisi kubwera around pa kuti chikuchitika njani. Zinatengera a president Dr. Lazarus Chakwera kwauza anthu aja kuti ngati pakati avota 90 ukuso ku eastern avota 90 kumpotoso avoteso 90. Malamulo achipana akutero. Ndiye video ikubwera pai ndiyoti after atalengeza tsopano kuti konse avote chimodzimodzi pamene anthu anayamba no kusangalala. Anyway, zambiri tikupasane kuno ku BICC mwakoma nonse. Central region avoda 90. Region ya South avoda 90.